Okay, hello my friend. The React Stack Navigator and I'm going to test my project. Okay, that's our project with Yawi. Okay, man. We go and out. Expo start. Test it. Test test. Google post. Program. Okay, that do run. You know, general battle. I'm let's go. Tiba got Hoshia application. Oh, my time. I don't know. I don't know. Because Stack Navigator could load. Stack Navigator to load me as well. Don't update them. Just screen up and a good shit. Jordima, screen the Kuma machine. They hobby, but no. Jordima, screen the Kuma machine. They are going to Daga, app.js, Gapalet, home screen. I don't know. You know, screen for a good domain, screen for a. SCREE and a screen sort of for a good dog. Suppress sort of for a good dog with my team, I joined a good team. Home screen. Home screen.js JavaScript and good dog. The home screen.js term about him on a general diagonal tab. You know, diagonal tab, and that's what home screen.js for the element is screen for log. Hope you home screen.js are between the app.js, the app.js, the app.js. What screen who ship money? Navigator, Stack Navigator, Nest loaded in the app. Well, no, you don't know the time as screen number, not a screen who tell them, not a screen who tell them, but as well. Login screen.js name, register screen.js, so we tell register screen.js, so we tell them. I go no, like it, INFES. And FES React Native Function Export Component with Style. Okay, I already text here. I'm going to go register screen for you. Time I'm going to say, now login on screen. I'm going to say, FES React Native Function Export Component with Style Sheet. Okay, I'm going to login screen. Login screen. Okay, screen don't we have register screen home screen login screen don't we have screen don't we have it the app.gsg you know you know the people that want to come a little over here let's go to the stack low my little stack low my some a little over to come with an audience here you doing an fes look name me and then name me okay that's what yeah we talk about come out though wow nest low money a little that you're now save like it maga let all of it แล็กไม่ปล่อยเลยนะดาหมูบางๆมาปล่อยเออร์ได้ขึ้นได้เลยโอเคบลันหมูมาซ่ามาไม่ใช่เนาะเจอดีมาซุดาซุดาก็ไฮโลอยู่แล้วนะติดตามมาไฮโลปล่อยแล้วโอเคดาซุดีก็โหลดได้ดีสครีนโหลดได้ไอ้ดอกอ่ะเจอเปลี่ยนจิมั้ยดีสแต็กนาวิเกเตอร์ทุกโหลดปล่อยเอาเลยอะเยซอง npm install เฮลโลเรียกนาวิเกชันอันนี้ตัวจริงมั้ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยปล่อยออกมาแล้วNPM install เรียกนาวิเกชันสแต็กดาวน์ออกมาคุณน่ะยังจะขนาดมาเลยจนว่าดีกว่ามาแยกให้ได้คุณจะมาเลยเปลี่ยนยังเสียดูแล้วตัวจะบอกเปลี่ยนยังเสียดูแล้วพอเชื่อดูแล้วตัวดีกว่าinstallเอาไว้แล้วกลัวไปดีกว่าหมดดาวน์โปรเจกต์คุณจะดีด้วยลงไปแล้วเข้าไปน้องคุณแอปพลิเคชันที่คุณยืนได้ดีดีกว่าคลุกช่วยยืนได้ตัวดีกว่าเทอะมาไปแล้วดีกว่าเปลี่ยนไปแล้วตัวจะบอกดีก
Create stack navigator ram. Create stack navigator.
sort of function ဒီမှာ la run လိုက်တယ် run လို့ရတဲ့ a few stack ဆိုတဲ့ထဲမှာ la ပြီး variable အနေနဲ့ la ထည့်လိုက်တယ်ပေါ့နော် stack ဆိုတဲ့ variable နဲ့မှာ la ထည့်လိုက်တယ် ဒီကောင်ကဒါ variable နော် constructor ဟုတ်ပြီ ဒီလိုလုပ်ပြီးသားပြီဆိုရင် နောက်တစ်ခုကအ ဒီမှာ ဆိုရင် data ပေးလိုက်တော့မယ် navigation container အရင်ဆုံး la ရေးမယ် container ဆိုတော့ ထိပ်ဆုံးမှာရေးရအောင်ပေါ့ navigation navigation container navigation container ထဲမှာမှာ stack.st stack.navigator stack.navigator နဲ့ lari ထပ်ထည့်မယ် အထဲမှာမှာ stack.screen screen set stack.screen တို့တလို့လေး ပြင်မယ် ဒီထဲမှာ နောက်ခုရှိမယ် name ညီများချင်း home နောက်တစ်ခုက component component ညီများချင်း component ဘာဖြစ်မလဲ the component ဆိုတော့ဒီလို တုံဝင်လေးနဲ့ရေးရမယ် component ညီများချင်း register screen home screen login screen ဒီတုံးခုလာထည့်ပေါ့ အဲ့တော့ဘယ်လိုထည့်ရမှာလဲ ဒီမှာလာထည့်မယ် import import ဒီကော default ပဲ လုပ်ပေးတာဖြစ်တယ်ရယ် ကျွန်တော်တုံခွင်းလေးပါတယ်မခံဘူး ဟုတ်ပြီနော် ဒီဘက်က export default လုပ်ပေးထားတဲ့ကောင် export default လုပ်ပေးထားတဲ့ဒီ function တွေကို ထုတ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက် component တွေကိုထုတ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက် ကျွန်တော်ဒီမှာတုံခွင်းလေးပါတယ်မလို့ dead အရေးရုံပဲ login screen from ဘယ်ရနေလဲ lessy folder တွေကနေ lessy folder တွေက screen ဆိုတဲ့ folder တွေက login screen ပေါ့ okay နောက်တစ်ခုက import register screen from bayani yamale lessy folder တွေက screen ဆိုတဲ့ folder တွေက register ဆိုတဲ့ screen ပေါ့ okay နောက်တစ်ခုက import import home screen home screen from home screen ကဘယ်လိုမျိုးကြောင်းတာတော့မရတယ်။ okay ထားပါ lessy folder တွေက screen ဆိုတဲ့ folder တွေက home screen ပေါ့ okay ဒီတော့ကိုဒီမှာလာပြီး input တော့မယ် input လုပ်ပြီးဒီမှာလာရင်မယ် home ဆိုတော့ညမှာ home screen ပေါ့ ညမှာ home screen လို့ရေးလိုက်ရရင်တော့ နောက်ပိုင်းပြန်ခေါ်သွင်း home screen လို့ခေါ်တော့မှာ ဟုတ်ပြီနော် ပြီးတော့ဒါမျိုးတွေနောက်ထပ်ထည့်ရေးမယ် ညမှာ login ညမှာ register login login screen ညမှာ register register screen okay ပြီးသွားပြီဆိုကျွန်တော် application အလုပ်လုပ်ပြီတော့ ကျွန်တော်တစ်ချက်သွားကြည့်မယ် ဒီမှာ cannot load metro server ရဲ့ဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့ ဒီမှာ yes သွားရေးနော် အဲ့တော့ export dash a dash dash look at host ဒီမှာ initial round နဲ့တစ်ချက်ထည့်ပေးလိုက်အောင်မယ် initial round နဲ့ဆိုတာစဖွင့်ခြင်း base screen ကိုရောက်มาလဲပေါ့ ကျွန်တော် home screen ကိုရောက်ချင်တာပေါ့ စဖွင့်ခြင်း okay ပြီးတော့ဒီမှာလာပြီးတော့ enter နဲ့ lcl export or export တဲ့ export မဟုတ် export ဟာ export dash a dash dash look at host okay တော့ ရှင်းလာနော်။ ဘာ ဖြစ်တာ? export star or နေကြတော့တော့ဖြစ်ပြီ။ အလုပ်လုပ်နေပြီ။ အလုပ်လုပ်နေပြီဆိုတော့က ဒါက ဘာလဲ stack navigation တခု load လိုက်တာเนาะ ချင်းစား screen ကို load ဒီထဲမှာ လာ ထည့်လိုက်တယ် ဒီ app ထဲမှာ လုံးဝ sub လာရင် ram ထဲမှာ လာ ထည့်လိုက်တယ် ပြီးတော့ data တွေအကုန်လုံးကို screen တခုချင်းစားဒီမှာ လာ ထည့်တယ် ပြီးတော့ ကျွန်တော်ဒီမှာ style sheet မလိုတော့ ဒီကောင် ဖြတ်မယ် ပြီးတော့ နောက်ထပ် မလိုတာ ဒီ react native တခု လုံး မလိုတော့ဘူး okay ဒါ ဖြတ်လိုက် ရပြီ ဒါဆို code တွေ အပိုး လုံး မရှိ သေးနဲ့ เนาะ အပိုး လုံး မရှိ တာ ကောင်း တယ် ပြီးတော့ တိုး နိုင် သမျှ တိုး တာ ကောင်း တယ် okay building javascript panel build လုပ်နေ အလုပ်လုပ်လားမလုပ်လားကြည့်မယ် error တက်လားကြည့်မယ် error တက်ပြင်မယ် ကျွန်တော်ရေးတဲ့ပုံစံတိုင်း like ရေးပြီးတော့ ကိုယ်ရတယ်လို့မထင်ပါနဲ့ ကိုယ်စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ပုံစံကို အပြင်မှာ တကယ်ဖြစ်လာအောင်ရေးနိုင်မှရတာ ဟုတ်ပြီနော် ကိုယ်စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ပုံစံ တကယ်ရေးနိုင်မှရတယ် ကျွန်တော်ရေးတဲ့တိုင်း like ရေးပြီးတော့ရတယ်လို့မထင်နဲ့ okay component နဲ့ဘာဖြစ်တာလဲ ဖြစ်တာလေဆိုတော့ component prop of the screen home must be a valid react or ဒီကောင်ကဘာဖြစ်နေရလဲ home screen ကိုကျွန်တော် export default ကဘယ်လိုရေးထားလို့လဲ ကျွန်တော် home screen ကို app.js လို့လာရေးထားတာကို export default function က app ဖြစ်နေရအောင် ဟုတ်ပြီနော် ကျွန်တော်ဒီမှာက component ကရဲ main ဟာကရဲ ဟိုဘာလဲ react component ထုတ်ပေးထားတာ valid မဟုတ်လေ name မတူဘူးပေါ့ဗျာ ဒီမှာ home screen ကို run လာရင် သူက export default က app ဖြစ်နေရဗျာ ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ လာ ခေါ်သုံးထားတာ ဗာလဲ ဆို export သူရဲ့ default ကို home screen ဆိုပြီး ခေါ်သုံးထား တကယ်တော့ ဒီမှာ လွဲ နေရ အဲ့တော့ ဒီကောင်ကို ကျွန်တော်တအား home screen ဆိုပြီး ပေးတိုင်း ရပါလိမ့်မယ်
Okay, nice. Yeah, we Yabi so we met not to my journey. Journey had a dima, do a dima home to the side, lap on a general chai hoder, and disagreement to Lulonga Loma for ya. On your mobile agent of the cool agent, Sanji Dam, to chat, disagreeing a dollar as in Sanji Damano, and in my home sacrin yab with a home sacrani, a general login sacrins of UG Damata, Loma Logime, I'm so refreshed out to Chalo Yamano. Sapa with your login sacrin yama, login sacrin yam, login sacrima, login sacrins of Insapo Yap. Jimmy Lola, okay, yard, how we. Not a good register screen. GRSTER register. You know, refresh the channel, man. Low, low, like Gmail. Okay, nice. Low, there one. I don't. Home screen will be on my own. Home screen will be on my own. General home screen, man. General Grand Yitari had a sheet. Do you the home you, Maja, Womelojo, General Lujan, General had a general to the ship that already home you had a show, General Force Beamer, already home Sacrema. Option could turn options, imagine the cool of my item. But be don't win a good event to turn my general had a show, Malujan, I've shed a had a show, imagine FLSE false. For less people, say be there. Money the leg, I say, we be had a show. I also in the yard, you know, name it, you know, yeah, okay, that's it. You know, she's always on the color, like Nato Yard, Nate, the man, hello, react native on press, and color native a lag function, cool yard. How would you know who to my ten? But him, I little declub or name, log is a cream, body, color name, tap, declub or name, log is a cream, dama, and a shin, I joined my home screen, we are all in my home screen. Home screen ya jono declare gula shabe declare ga da ba le so touchable obesity bo pe da ma shi ya le so header de ma shi da free form simulation na be scroll view de ma de touchable obesity okay nei lai de ma phi chao de so le ha di ma okay da header de ma shi da hi hello react native on press nei lai da ne di sa le po be ma so hi hello react native on press okay de ma de a lot lou bi de function le a lo di ga declare nei jono ga ho ma phi chin ba le a lot ma po jono di ba ko login screen on toa jene. Dashi ma bjo gani time e. Aro balo amre screen e kono tukune ku bjo jene toye. Kono ne ma labi ro prop tuku labi ro. Ho balo abe bo. Best lo amre prop tuku best lo amre. Aro di function di ku ne ma labi ro. Tuku navigation. Sore prop tuku best lo amre. Di ma la te me. Bido e. Di ma la te me. Ani VIGTIO navigation. Bido e di ma la te me. Don't win Lodi, no, did I buy me out there? Don't win my buying in a short sheet. Yeah, I started not a navigation, don't navigation to a genie, and don't win my buy. That could be my home screen with my navigation. I'm probably too fast, though. Okay, Yav is only a decolonator now. Hope that's a cream of Yam as a general debugger. On press, we are calling my tree. On press, Dago, shall I make BMHA navigation dot navigate. Any VNGT navigate bill dodgenally, dodgen any yaga, login what dinner may be a yard, you know, the share the login, dinner beat hard and nami any yard. Okay, you know, that's safe lame, safe you don't need to lame. Okay, login screen out, get to me. Nice Yamla. Okay, okay, that's what you see. I don't know, draw the air project, ma, cloud good tell everyone, no, cloud good tell everyone, hope that's a screen of yard. Okay, I know, I can I yet. Can I have a so can I make the general car low level? You lost it. Log in secret march and all the back. Log in secret my letter who table. Cloud put a table. The clock on the line register secret. Yaw was on cloud put a car at a tail hour. Okay, tell why you know that she will over sitting at the one about. I don't got you know TOUCHABLE touchable obesity. The low level handling to a team of W the car. Who I love with that. She's on me. Touchable obesity. Yummy. Oh shit. Don't hold. Touchable obesity, dear mama. That's cool. Yeah, that's cool. Go to register. Save me. I'm a color label. I'm a little bit of a touchable obesity. How we be doing? You know what? Help me. Ballet. Dicongo. Dinner full of you know. Leg only my time. Leg only my time. The review or style. Who prevents style? Meaning again. Style job container. TI.
container a container လို့ ပြင်မယ် ဒီကဒီ အောက်မှာ CONTR any container ပါလို့ ပြပါလေ flex ကို 1 ယူမယ် flex 1 ယူရင် justify content တွေ bari အလုံးလုံးမှာ မဟုတ်ပါဘူး လို့ဆို တူတဲ့နေရာမရှိလို့ ဒီအခြေအနေအတိရောက်ပြီဆိုရင်ဒီဟာတွေကဒက်စတရီဘက်ကွန်နက်စင်တာပါလို့လောက်ရတယ်ဘာလို့ထည့်ပါလဲအလားအဲ့ဒါဘာလို့ထည့်သွားလဲဖလက်ဆန်ဘာလို့ထည့်သွားလဲဒါတွေကကျွန်တော်တည်တင်နေပြီနော်ပြောရင်တော့ UI ဘက်ကနေနဲ့ပါပါလေးတည်တင်ပြီဘယ်ဟာဘာလို့ရိုက်သွားလဲဆိုတော့ရှေ့ခန်းတွေကိုကြည့်ညံ့အောင်လုပ်ခဲ့ရမှာပေါ့ ဒါတော့အလေးကောင်းတက်တက်ရောက်ပါတယ်ဒီကောင်းခလုတ်နဲ့တူအောင်လုပ်မယ်ထွန်းနဲ့တူအောင်လုပ်မယ်ဆိုကျွန်တော်ဒီ texture ကို background color background color ကို ang orange orange red လို့ပေးကြည့်လိုက်မှရှိလားမသိဘူးအော်ရှိတယ်ဟာ nice orange red ရှိရအပြည့်ဒါဆိုပြီးသွားရင်နောက်တစ်ခုက shit padding ယူမယ် padding က padding ယူမှအထက်ဟာဒီကဒီမှာ padding ကို block ယူမှကျွန်တော် 10 လောက်ယူကြည့်လိုက်မယ် okay ခလုတ်ကံနေတော့လာပါ့ drag border radius တခုထပ်ယူမယ် border radius ကို 10 လောက်ယူကြည့်မယ် ไอ้ตัวมันมาเสียมาอะไรอยู่แล้วมันต่อไปโอเคตัวแชโดว์ซาเอลิเวชั่นเอลิเวชั่นของไอ้เราอยู่มั้ยเนี่ยนี่จอดตันเนี่ยโอเคดาวก็คลุลีเนี่ยดูตัวโลโลเล็กขึ้นไปป่ะเนาะถ้าว่าเราดาวจะคลุใหญ่คลุกันเนี่ยจิ๊บๆๆไปไปอ่ะพอเนี่ยเนเน่เล็กกว่าป่ะเนาะมาร์จิ้นฮอริซอนทอลวาร์ติเคิลมาร์จิ้นวาร์ติเคิล 10 ထားမယ်ဒါပေါ်10ပါအကုန်10ပါโอเคဒီမှာဒါလက်ရှိလောက်ွက်စကရင်ဒီဘက်ကိုဒီခလုတ်နဲ့ရေဂျစတာစကရင်ရောက်အဲ့တော့ဒီရေဂျစတာစကရင်ရောက်ဖို့ဒီမှာလာပြီးတော့ ပြောသွားမှာလဲ register သွားမှာ RGIST ရဲ့ register ဒီ register ပေးရရလဲဒီဘက်ထဲမှာရေးထားတဲ့ဒီနာမည်ကိုလာရေးပေးရမှာဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုရင် save ပဲပြီးတော့ကျွန်တော်နှိပ်မယ်ဒါဆို register ရောက်သွားပြီโอเคဒီမှာဒါနဲ့ login screen ရောက်မယ်ဒါနဲ့ register screen ရောက်မယ်โอเคဒါဆိုကျွန်တော်အလုပ်ကတော်တော်ဖြစ်သွားပြီပေါ့ဒီ login screen မှာ login form တစ်ခုလုပ်မယ် register screen မှာ register form တစ်ခုလုပ်မယ်โอเคအရင်ကြီးခက်ဘူးလို့နော်ဒါဆိုဒီနေ့ခန့်ဒီလောက်ပဲလောလောဆယ်